Taklaibo hanya hai joitor mela hai kaba goria busho ketal pirok haimani takar jola hatiwo kotor bani mela ongkha obo haikino lukrok sai phaimani gobang phaimani nugjaka joto phal nogono borok kuplu joto phal nogono borok chaglaya obo haikino lukrok sai phaimani potong totok melawo takut mela hati hai kaba panda khlaijaka obo hai poti bosorno bisi burung-burungno khlaijagai tongo norok chaiwinai tongdi kini ha news obo hai nongthok melawo Linyani bagai joto kita saro joto bororokno obokha Ani to asa hamia ko phale maya ko boro ko bangya ko ba enke aste aste phage hanga naigi na ta thari horo ko bai Emne taklai bai khanai bisi ko mane borok bang khai borok family busu semano dese borok bang kha takla asa kom mata taklai ko horo ko ba busuk bang ma sai mi eta tapsa joro te khega to kom nung jaga jong phani mote ki nung semano busu rok na yoro 9টা 10টা রকম family sini ani bumu khunza de borma